Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. I Lamka khopi sunga papak season tung nawn ta ahihmanin a tuni'n a papak bangchibang dinmun a i Lamka khopi sunga muh theih a chihte theih ut huai ahihmanin a huai toh kisai in a tuni'n Lamka Talk in a papak bangzah man a, bangchibang a kuate'n va zuak ua chihte etna i nei ding a, khopi sung na pai peuhmah chiangin a hiai mask kha a poimoh pen ahi a, huailou in a thautui thunna hiam ahihkeileh koikoi hiam a na hoh di leh leng mask na but kei leh petrol hiam diesel hiam hon kipe lou di ahi chihte a thak in a i thei ding a. Tuni'n papak bang dinmun a om a, papak bangchi zuak ua chih theih ut huai ahihmanin a i va lei dia. Tuni'n a a kiman penpen lei sawm i hi. Himahleh vadek kunkun chihte, nupi mehzuak te a met tawm chikchik delh ahihman un a vadek kunkun chih pen a kilawm lua i khol lou di ahi. Himahleh a kilawm lou tan a zuak om leh bel dek theih tham chin in, tuni'n a huai etna i va nei di ua leh. Papak i chih haksa taka zingkal tha ahihkeileh sun ni tumtum a mite'n a va zon uh ahi a, a muh nuam lua ahihlouh kha kuapeuhmah in i thei ding a, khenkhat in a a gim za thei chih bang a om ua, tham in a gamlak a a gim a zong pawl bang ahihkeileh a pouna mun ngei a va en in ana pou zel chih dan a, a mun mahmah a chiamtehsa kuan thei bang leng hun khop om ua. Papak na muh hia? Na va zon hia? Ha? Naupangte muh ka lak hi. Bangchin na zuak a? 200. Hei, 200 man maw? Oh. Koi a na va muh e? Ka veng te maw? Ha. Ka inn gal ua lak uh naupangte. Naupangte na inn gal ua muh maw? Oh. Hei, 200 man maw? Kon sim maw? Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 10. 11 maw? Kiman maw, a koi a va zuak di ke? Ya, Damkam a. Damkam a va zuak di maw? Huan a bek a leh hia? Bek a hi lou maw. Tuin hiai a, unaunu'n a, a naute un a, inn kiang a, ana boh uh hon zuak, a zuak sawm kha a kituak suk a. Pak 11 kha 200 a zuak sawm ahi. Huai hi na papak i muh nak leh chu a kipahhuai mahmah di khat ahi a. Inn kiang hiam ahihkeileh gamlak bang a va tuak kha te a di'n a, hiai kha, hiai goal mu toh kibang phial di dan ahi, kipah di dan kha. Hiai a, tun leng ka ma uah, hiai a i ma tai, baltin sunga papak tawi chu ahi ngei di ua. Papak season, papak tuk tun hun chiang a kha bazar a muh theih ding tam a tam ahi. Huaiziak a tuni bangzah man a kuan a man tawm pen a zuak a chih bang leh theih ut huai manin a papak i va en ding a. Papak na va bat toh chih tuma di uang kithang mahmah bang leh hoih i sak luat khenkhatte bang leh papak na va bat toh chih theih di dan ahi. Hei, baltin sunga kha papak kithun kiukiu dan ahi. Papak kha tuni a na muh leh kum nawn, hiai hun mah kha na muhna mun mah hong pou nawn di. Huai dan ahi a. Papak a omna kha kisuan mengmeng lou ahi. Koi a na muh ua, gam a maw? A lim chi chih dan om tuam e, a vom suak te kha. A vom te a mawm lai te chi. Loi. Loi, a lim chi mawk leh ken ka he chum dong. Oh. Ha, ha. Na pha lia le. Na lawm tia zong. 80 giat in la mai. Na lawm tia zong. Bang na chi zuak a hiaite? Ha? 100 khat maw. Nang na va kihawl maw? Koi koi lam a maw? Oh. Koi thei e, fees la nei le maw? Koi le tung bangmah ti lou di. Bang na chi zuak a na papak? 100 man maw? Hoih thei mahmah e, ri e ruah mai maw? Nang na lak sawn hia, nang na zon hia? Na lak sawn maw? Nou papak bang chi zuak e? 100 khat maw? He he, ti le 100 hi mai hia? Tu zing a na boh hia? Nang na va kizon maw? Koi koi lam a? Gam a. Gam a maw? Tam lou ve le maw, hei le. Khai nih 150 e. Tua na lak uh maw? Hei, bangzah man? Hei, ti le papak mah hia, patung. Simawk hi ve. A man tam lou voi. A man a tam lou ve le. Man tam lou lou maw. Bangzah man e? 100 khat e. 100 khat chi hilou hia maw? Ei, teng 200 maw? Nou na va kizon uh hia? Nou na lak sawn uh maw? Bangzah lei, hei teng? 200 ne? Oh, a kiman lou ve le. A chi le, papak toh bang nek khop lou dia le? Sa. Bang sa a deuh? Sa hing i mai maw. Nga le maw. Oh, sing a pou toh lei a pou nek khop lou di maw. 80 giat maw. Bangzah man e hei te? Bang chi zuak? 53 maw. Ha? Kiman e. Kiman chiu. A lim lou chi om tuam hia? Om tuam lou e. TV a ka suak kha di ka chi. Eh, ken le ka lau. Huchi dan om di dia. Quarantine ka ngai di. Nang nop ke e. Huchi dan om thei dia, bang a. Ken le ka lau. Bang e? 250 e. A lim lou chi om tuam khia. Holo. Kan kan di huai la bangzah man? Hei le 100 hi thou maw. Te. Tuni ang tung hia? Hei bangzah man? Hei ti le 100 thou maw. Patung maw hei te. Patung. Bangzah man a? Hiaite a lui deuh hia? A lui lou. Nisa nong ko di ka maw. Nisa nong ko le pui. 100 thou maw? Tam lak di le. Bangzah ta? A vek a chi la lou e. Pani vel la leng bangzah ta hong kiem di? 180 in e. A tui lou ti om maw le. Hei gel aw. A tuamtuak in hon tun sak in aw. Papak toh bang nek theih lou om maw? Sa. Sa i ti le sa toh, i huan le le tui i ti zel uh maw. Ken chu papak i nek le sa tui ne lou uh maw. Aw. Ahihleh. Nek lou chu hoih pen. Nek lou chu hoih pen di tina maw le. I a chou, a chou lou um ti dan deuh. Kipak e aw. 180 man. Wow, papak tam thou hilou maw. Ei, hiai dan deuh a. Gamlak a papak i zon chiang a, i muh chiang bang a kipahna a liat dan kha ken leng ka na experience tham a. Huaiziakin a papak gim taka va zong, hun khop i hon mu bang chu kipahna lian, khosung a i hon khailut bang kha hero khat kibang mai hi. Huaiziakin a papak dingin a, a zuakte'n a hon gen ua, papak toh sa nek khop lou ding chihte kuapeuhmah in i thei ding a, i damtheihna kibat louh ziak a, khat a dia ana poi khollou bang leng midang a dia ana poi thei ahihmanin a, upate'n a papak peuhmah leh sa nek khop lou ding a chihte uh banah, sing a pou leh lei a pou bang leng nek khop lou di ahi chih kha kuapeuhmah in i thei ding a. Tuni i program uh hiai tan i hun sak di.